Wunpawng sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC Muna Kyik Hkai magam dap kaw nna, KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw nna, 2018 ning August 11 ya du hkra lu la ai shiga ni hpe ngai Shi Lasham Tawng Lan kaw nna hti shalai tang madun mat wa na re. Sama Ginwang shiga. Sama Ginwang Hkalup Hpung Ginjaw a rung laking nga shara dum nta chyeju shakawn hpawng lamang hpe, 2018 ning August 9 ya shani galaw lai wa sai. Shara gaw masat 187 dap kawng Htoi San Lawk, Galile buga hpung hta re lam, nawku hpawng lamang hta, KBC Ginjaw rung magam gun nkau mi, Sama Ginwang buga hpung shagu de na hpung masha ni, hpyen yen kyem hkan nna Sama Ginwang hpung masha ni, ni nawn ai ginwang shagu de na ningbaw, amu madu ni yawng marai 400 daram du sut ai hte galaw lai wa sai. Matut nna Wunpawng htunghking shalit shaka yawng 32 hte chyeju wunli hkam la ai lam. Nawku hpawng lamang hta tingnyang up Rev. Nhkum Naw Bawk, ningbaw Sama Ginwang woi ai lam, KBC amu madu Rev. Hpau Yawng Tum Ai kaw nna mungga hte sa du n-gun jaw sai lam, shiga na lu ga ai. Yangon Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni hpyen yen kawan ai shiga. Lawu Ga Ginwang, Yangon Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, Yajaha, Numla Ramma Komiti hpa-awn ni hte komiti malawm nkau mi gaw, 2018 ning August 1, mung myit sinli de na hpyen yen ni hpe kawan n-gun jaw lai wa sai lam chye lu ai. Ndai lang na hpyen yen kawan ai hta, kyem shagu de na hpung masha ni hpe Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw ai lam, si si gawn lajang ai lam ni galaw lai wa sai. Kawan la lu sai kyem ni gaw, Hpaikawng kyem, Galeng kyem, Mungji kyem, Namjarap kyem, Mandung kyem hte Namtu kyem ni hpe kawan n-gun jaw da lu sai lam shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.